teidealacht mai agus sláintiúil ní bheith anmhaithe ná bia nó daoine ábalta bheith mharcáil ar an domhain seo. Nuair chuireann tú triúil sa éisce tá na éisc agus na smuglarún agus anmhaithe eile ag aghaidh buas. Tá mise agus aine ar an costa eco agus híon le thuí muid sé darnhaid agus fuair muid mar seolta agus híle curiad sa talamh agus chur muid glasraí agus plandaíosteach an agus tá siad aonteach deas. Tá sé táhachtach ar a thuirt dar dTimpeallachta mar muna mé ar dTimpeallachta ní bheidh anmhaithe, ní bheidh muideine an, ní bheidh cruinne, ní bheidh rudarbí an ach gohain planid. Tá daoine just ag caithú brosca ar an talamh agus roinne ach dhéanann sé dotharbí sí san uisce fásta agus caithmuid just stad agus ach chuirsála dhéanamh. Tá ige ciste againn ar scoil agus glanamid an trá agus ar scoil. Rimmuid drama dar bainam Pater Pengain agus a cardja. Buineann sé leis an dTimpeallachta agus dúlamuid cuid mhór. Agus tá sé tábhairteach cuidú leis an domhain agus anmhaithe cosint atá i mbuíoch. Tá sé tuairteach ar timpeall thaobhnú mar sin an áit chunaí muid níl cadach cén just scriosa agus tá daoine caithfí brosca amachchas inniu carna saci agus tá sé go isteach san airge. Agus ar bharr sin tá mise ar bháil don écochiste agus déanamid a lean rudaí breise cos le siúil suas an bunker seo agus buimiid ag tug suas an bhroscar le leatherpickers. Muna chuirmid stop le airí airde be feidhmí againn leis an domhain.